Bon dia, bon dia, kerido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa favorito di tur djabièrnè mainta. Si nos ke sa, si entrevista ku personanan ku ta destaká den nos komunidat i ku ta duna un un aporte na adelanto di nos komunidat. Esun ku ta papiando ku bo aweminta ta bo sirbidor Angel Barzi, saludando bo i deseando bo si un felis felis dia, un dia bendishoná. Awe ta un gran dia. Sí, i huntu ku nos aweminta nos tin tambe e simpatisísima presentadora number uno di momento, e gran cantante di musica gospel, sí, cu su bos maravilloso, e bos cristalina, e bos inocente, hunto cu nos, Gerda, bon mucha nan ta yam'é today. Ari. Un feliz, feliz, feliz Tres bia, djabièrnè. Bunita, Ku bunita, Dios bunita. bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di Radio Delta abundantemente riba e dushi djabièrnè aki. Por sierto, e último djabièrnè di luna nuebe kaba, ruman Barsi. Ultimo djabièrnè di aña 2025 di luna nuebe, di luna nuebe. Luna nuebe, luna nuebe, si. E ta bai purá, no bai mas purá ke ta Luna bai sèptèmber kaba, bo ke men. si. Ainda tin yen kos di hasi, si. Ruman Barsi, bo sa algu mas ku a toka mi, no? Si. Anto, si. Ma mi rede, mi gusta, bo sa, laga mi supone Topa un kos ku ta toka mi, bo sa hasi kaso di dje. Anto e palabranan ta bisa asina aki, Bo no por kambia e bèrdat, pero e bèrdat sí por kambia bo. Anto bo a para ketu na e palabranan ei. Bunita, bunita. Sí, pasobra kiko ta e bèrdat? E bèrdat ta e Palabra di Dios, e Beibel. Esei ta e realidat. E bèrdat ta Kristu Hesus tambe. Sí, so, korekto, juist. So, mi ta ripití atrobe, bo no por kambia e bèrdat. Ke men bo no por kambia e Palabra di Dios, bo no por kambia e Beibel, bo no por kambia Kristu Hesus. Pero, pero Kristu Hesus, òf e Palabra, òf e Beibel sí por kambia bo. Amen? Sigur, sigur. Sigur sigur. Amen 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 si no e palabra toca mi anto ta bal la pena berdad nos para ketu den si si. Ah palabranan grandi Si. hopi grandi esun di mas grandi so Si. e bijbel ta e obheto di mas grandi Oh. riba e mundo aki Yes. si pasobra atoombom por caba e mundo na modo di bisa pero e palabra si e por caba cune. Nunca. No. No bonita. Palabra semper ta keda ariba. Sí. Asina nos tin nos invitado di honor serka serka bani nos aki, pero prome ke esei semper nos ta los nos lema di aña, anto nos invitado tambe ta bai skuch'el. Bon, Ok. den aña binti 25 laga nos ban aserká e trono di konfiansa di Señor Dios ku Konfiansa pa nos por haña yudansa. Pa tur nos nesesidatnan. Sí, asina. No, anto ata e palabra di Dios ta fortifiká bo, no? Sí. Amèn, amèn. Danki, Señor. Sí, amèn, amèn. Hopi kos e palabra ei ta hasi. Otro Awe bia. mi lanta ku gana pa prediká e palabra na tur hende, na tur snack. Wow, aha. So preach it! Sí, nos ke gradisí nos invitado di awe mainta inmensamente di a akseptá nos invitashon pa por ta presente den boso programa tan gustá di tur djabièrnè mainta Nos Ke Sa. Sí, anto den mes rosé aki nos ke manda un saludo i gran bendishon pa hermano Henry i Senia. Bo t'ei? Sí? Ok, su kasá tambe, sí. Nos invitado di honor ta un dama masha balente mes i siguramente nos lo por siña hopi di dje awe mainta. Un señora dama i dia sigui bisa su edat numa. 7 2. Sprinchi sprinchi. Ta parce. P'esei, sprinchi sprinchi. Yong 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 nan ta bisa. Sí, wow. Anto, ke ta asina? Pasobra tin un historia tambe su tras. No ta zomaar bo sa bo ta yega edat di sprinchi sprinchi. Bo tambe tin ku duna di bo parti. Anto esei nos ta bai skucha tambe awe mehinta. Pues nos ke yama un kaluroso bon bini na señora Diana Daal. Bon dia señora, bon bini. Danki, bon dia, bon dia, bon dia na tur ku ta skucha. Un felis dia. Amen, amen. Señora Diana, nos por yama señora asina no? Diana? Diana gewoon. Ok, ok, Diana gewoon. E fam ta gewoon? Si. Diana gewoon. Diana gewoon. Diana gewoon dal. Diana por a bisa nos oyentenan ta ken ta Sorry ku mi ta bisa señora, pero e biaha permití mi. Señora Diana Daal. Didi. Korekto. Sí, bisa nos, ken bo ta? Bon, ami nòmber ta Diana, mi dam, mi fam ta Daal. Mi ta mucha ku a lanta den bario di Montaña, Weg Rusintioris. Ami ta un hende ku gusta deporte. Fe ku mi dies aña mi a kuminsá hunga sòftbòl. Mi a keda hunga sòftbòl stret bai kasi trinta i piku aña. Sí, pero warda, no bai lia asina, ta ken a hinka? Pasobra un mucha di dies aña, algu mester a inspir'é pa e bisa, wèl, ta esei mi ke bai hasi, ta esei mi ta gusta. Ta kombini. Mi ruman muhé mas grandi ku mi tabata den sòftbòl, ta bai train. Anto ora e ta bay train, el a puntra mi un dia cu mi ke bay train, mi di cu ne si. Anto asina m'a drenta e deporte di Eso ta softball. bon, no? Sí, sí, sí. Anto un famia di di cuanto ruman? Nos ta un famia di nuebe ruman. Awor den cua team señor a a a a cuminsa debuta? M'a cuminsa den Sint Joris Angels, Wow, bon. despues m'a pasa na Paradise, anto final den mi ultimo tres añanan ta cu Pichingolo. E e bon bon. Bo bira campeon, bo bira kesi, bo bira campeon. Ku Pichingolo so bo bira campeon of e otronan tambe, Paradise? No, toernooi gewoon, campeonato, mi ke bira campeon, pero un toernooi mes di Curaçao su Softball Bond, hopi aña mi a bira subcampeon, vooral ku Paradise. Ku Paradise, no? Hopi aña subcampeon. Un bon team esei ta. Setiores tambe ta bon. Ke men señora Diana ke bisa nos ku for di dies aña Diana keda asina stret stret anto. Stret stret, despues ku mi a stòp ku sòftbòl, mi a kuminsá ku Juanchi Josefina ku ta treni sòftbòl fi chikitu, el a bira grandi, awor ken tei mas, mi a tuma over serka dje pa yuda e muchanan chikitu di beisbòl. Di kua tim? Montaña Bou, Montap. Montap, ah e bòlpark ei bunita, si, si. Pero manera awor aki señora tin 7 2, ta bèrdat? Korekto. Kuantu aña pasá a stòp òf ta bezig ainda? Mi no a stop no ora. M'a keda straight bai bezig. Kaba ku softball, keda ku baseball. Ke men ami no a stop no ora. An baseball? Si, baseball muchanan, si. Di mucha muher? Mucha homber. Di mucha homber? Si. Kier disi komo dirigente? No, trenador. Trenador? Si. Ah, ok. Kua puesto señor tabata hunga antes? E prome ku bo a kuminsá na mon di bisa. Centerfield, pasobra mi ta links, ta centerfield, primera, mi a picha un par di bia tambe. Bon, kua bo ta gusta mas tantu? Centerfield. Dikon, dikon? Pasobra bo ta kore ku e bal, bo sa bo ta defende right ku left, e ta dushi, e ta dushi. Ah, center, si. Center. Kiko ta e eksperensianan, ki e benefisionan tabata ta? Splika nos di e di ta den deporte asina tantu tempu. Pasobra bo ta konosé hopi hende, bo ta siña hopi kos den deporte. Deporte no ta laga bo sinti bo dushi relax. Anke ta tur dia bo pèrdè òf gana, bo sa kon Bo ta sinti dushi pa ta den deporte. Sí. Ora bo pèrdè, ki bo ta sinti? Bo no ta sinti bon, bo ta bai kas, e kos a keda pasa den bo kabes, i asi tal, asi tal, despues mañan Dios ke, bo tin gana di pidi no, mara mañan por yega pa un otro wega atrobe, pa mi gana. Pero nos ta bai wak befo e foutonan tambe ku a wòrdu hasi, tal bes, pa bo mehorá? Sí, bo ta wak fout, fout ta normal, bo ta hasi eror, anke eror masha poko mei hasi, pero kòrda ora bo ta un hende ku nuebe hende den un vèlt, ya fout bo bin tur banda. Sí, sí. Anto pa bo pa bo un hende asina pa bo tin e kondishon, ta kiko señora Dal a hasi pa keda den e bon kondishon? Bo tin un train, ami ta gusta train, train riba vèlt, train na kas bo so tambe. Sí. Sí, bo ta kore den kurá, bo ta hasi tur tur kos pa bo keda den kondishon. Kore den kurá. Ok, ok. Bon, no? Si, si. Awor, ora e team perde un wega asina aki, meneer Gerda ta bisa, boso anda bai wak e fayonan, tin bia boso sa bisa, ey, nos tin ku kambia tal kos, òf nos tin ku hasi tal kos, òf ey, bo sa dikon nos a pèrdè, nos mester hasi asina aki. Si, dor di foutnan bo ta siña. Ke men e ora e team. Si, e team ta papia huntu, tur hende ta papia, skucha pa loke nos hasi fout, nos drecha pa e siguiente wega. Ya. Bon. Anto e muchanan tambe, paso señora a a train hopi muchanan yòn, nan ta sportief tambe. Si, nan ta sportief, pero mucha ta otro, pasobra tin ora nan perde, nan ta yora, pero nan ta lubida li esi. Siguiente dia bo bin ta papia ku nan, musa nan nan fout, nan ta apseta, asina ta sigui bai. Esei ta bon, esei ta bon. Señora Daal ta mira ku muchanan djawendia mester mas, kon ta bisa, envolvimiento den deporte ke eseinan? Awor ki hopi mucha ta bini, tin bia mi ta pensa ku hopi bia muchanan no ta gusta e beisbòl, nan por ta gusta futbòl, pero ta e mayornan ta pusha nan pa bini. Pasobra tin ta bisa mi, mi ku hunga beisbòl, pero ta mi mama manda mi bin hunga beisbòl. Anto mi ke pa mayornan wak kua deporte e mucha gusta lag'e bai. Anke bendi kisas beisbòl di hopi plaka den. Esei tambe nan ta wak. So tin ora fe ora yega mucha yega nan ta puntra, e mucha por wòrdu di schout? Mi ta señora fecha wor ke mi por bisa. E mucha por wòrdu di kiko? Schout ke men di pa yega Grandes Liga bo no por bisa fe un mucha chikit di kuater sinku aña. Ah, ke men nan ta pensa mesora E mucha e mucha no tin ni flan fan un bala. Juist. Konta ya. Esei. Aba si. Anto señora ta papia di e ruman muhé. Kiko ta di dje? E tambe a join of e tabata den otro partidonan? El a sigui? No, el nen sigui tantu manera mi pasobra el a stop. E tabata sinti malu tambe, el a stop, pero ami si a keda stret bai. Pero señora, con e e e e comportacion, no comportacion direct, como por compara e e e e laga nos bisa e entusiasmo di e muchanan pa bin hasi deporte compara cu awor aki? E ta mesun cos, entusiasmo a bira mas alto of el a baha? Segun ami ta mira, manera antes e muchanan di mes e bario Montaña Abou, e muchanan ta bin ku pia, nan ta bin ku smak, kore, subi vèlt. Sa nan ta bini fe kas ku un gana soda pa kore yega. Pero awor aki e mayornan ta bin ku e muchanan den outo, kasi pa e mayor subi e outo riba vèlt pa bia e mucha. Men kasi den ku roga nan. Juist. Ya, ya. Papá kore, pero di mes e muchanan di Dikon, antes a dikon, kupia dikon? nan ta Sí, kore nèt bin. esei mi ke sa tambe, ta Kon kiko bin? ta Mi hala ta nan? kere antes no hopi mayor no ta tin, nan ta bai traha, muchanan tur ta di bario, Sí. nan ta kore bini. Sí. Pero ora ki muchanan ta bini hopi bia mayornan ta tresan ku outo. Sí. Anto nan ta sinti nan mene laga nos bisa un un superstar caba. Juist, pasobra nan ta bini den porta, mayor no ta ban mucha te den porta for ya bisa e kore bini. Sí. Te kantu kanta dje porta be mucha ba drenta. Entonces e mucha ta e mes no ta hasi e esfuerso pa e sinti van Correcto. ya. Ma yega un veld aki. Sí, sí, sí. Ya, kon bini? Por ta e mayor ki proteha e mucha pa e no kana riba kaya of ta mal kustumber. Of pa mas fácil. Ta pa mas fácil pa e mucha mi ta kere e mayor. Pode ser mayor mes ta hacié inconsciente, ta para pensa cu mi bai mucha loke core, ke men di ma yega veld laga mi core bai mucha n'e porta. Sí. No, auto tambe a trece su desaroyo cu n'e awor aki cu menos hende ta movibel, menos hende ta cana. Corecto. Sí, ta bon sí. Nos ta yabu cu ta sinta henter dia. Ya, entonces esei por trece mal circulacion di sanger tambe, no? Sí. Pero awor e muchanan no ta henter siman nan mester train of ta con e cos si ta No, bay? e muchanan ta train djaluna, djarason, tin bia djabierne. Ok, ke manera ora e mucha Tres bes pa tambe siman. tin suficiente chens pa haci su huiswerk cu tur esei, no? Correcto. Anto den weekend tambe tin wega. Ora campeonato cuminsa of turno nan tin wega weekend. Ja. E deporte ey ta yuda e mucha na nos bisa pa keda fo'i mal caminda? Sigur sigur. Si no? Dikon? Ta bon pa su desaroyo anto. Korekto, den e deporte ku mi ta ta ku Montaña Bou Montap, sigun mi ta un òf ta dos mucha a por a kai. Di tantu mucha shen piku nan mas ku ta ta den e organisashon. Kiko nos sigun komprendé bou di kai? Pa e oyente por komprendé, no kore kai òf kai den bida. Na kuantu edat? Na kuantu edat? Muchanan di kuantu edat Mi ta señora tin? kere e muchanan di diesinku pa dieseis aña ta kai mas fásil. Anto si bo ta na vèlt, di mes bo ta train. Ora train e kaba shetor nan e ta kas bo ta bai. Pero si atardi bo no tin nada di hasi, bo ta e sinta kant di kaminda, bo ta e sinta, bo ta topa sierto amigu. No ta tur amigu ta malu si. No. Den tur bo ta haña unu. Òf hende di Otro caminda por influencia e muchanan. Sí, Señor ta kere cu, ah, Señor a bisa corectamente, no? Quiere decir cu un mal, mal amigo por influencia un otro, un mucha y bira riba mal, riba mal caminda, no? Anto esaki Bo ta kere esey? Tambe si. Anto esaki tambe mi ta haña hopi bia ta e mayornan ta bay traha. Mane e mayor ta bay traha, e ta bay traha ocho or. E ta sector na ora cu e bus pasa y tur cu ya cas, e mucha e no sa den e gap di tres or pa shete or kico ta sucede. E mayor no sa? No, pasobra e ta na trabou. Si. Segun e e yu ta haci manera e ke, pero ora bo no ta na cas bo ni vigilanta vigila e mucha completo. E nan e peliger ta sinta, no? Corecto. Si, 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 si. Anto se ta den deporte horario y ta riba veld e ta. Si. E horario ei. Pero esei ta bini di tres pa shete, no? Ah, Sí, ya. an den e kareda nan sí. Kuantu, Ta manera un tipo di kuantu opvang. ora señor ta bezig ku e muchanan? Di tres pa shete? No, nos ta den grupo. Ami ta bivoorbeeld ta tres pa sinku, anto e otro grupo un tiki mas grandi ta sinku pa shete, asina ta bai. Ya. Tin mucha ta keda fi tres te shete ei bou, no? No, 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 mayoria mucha ta bai kas. Nan ta bai kas, otro ta bin. Otro ta bini, sí. Ya, ta en chance studia. Juist, nos a bisa nan bay cas, nan ta kada bay cas, pero awor ki mayornan di auto nan ta busca e muchanan. Nos ansa papia ku e muchanan over dje kosnan i tambe peligernan pa kai den mal kaminda, mal amigo, etcetera. Sigur, sigur sa papia hopi ku e muchanan. Si? Ki ora ta e chance pa papia ku nan? Otro Pasobra dianan of? otro dianan nos a prepara un actividad ku e muchanan, Juist. nos a laga cierto. Kon nos bisa e meneer of señora bin papia ku e muchanan. Sí, Ah, sí, ya. sí. Duna un charla. Korekto. Aha, hopi Na bon. unda? Na vèlt mes? Na vèlt, sí, na vèlt. Nos tin un dak einan den Sí. su kantin einan nan ta sinta. Ya. Sí, sí. E muchanan sa keha di kalor? Of nan Masha sa poko, mes? nan sa mes. Nan ta bebe, Oké. nos a bisa nan bebe hopi awa sí. Pero Ya. mucha no ora nan ta kore kone nan ta sinti kalor no. No, no, nan ta ègt focus lokual nan ta bezig Sí, kuné. pero awor ku ta hopi kayente, ta breka, ta bela nan bebe awa sí. Hopi bon. Sí, no? Sí, sí, sí. E charlanan di motivashon, informashon, bo sa sa duna nan regularmente? No, pa eerlijk no regular. Sí. Será un bia pa aña, o dos bia, pero no pa bisa tur luna un bia. Ya. Dikon no? So mi ta haña hopi importante tòg, no? Sí, Sí. un kombinashon asina Sí, perfekto. pasobra mi ta Correcto. pensa ta en bèrdat e muchanan ya bo tin nan kaba. Un tin mester bai hasi invitashon ni nada, nan tin nan kaba bèrdat, anto nan tin sierto konfiansa mi ta kere den lidernan tambe. Sí. Sí. Manera e lidernan, manera nos ta papia ku nan, pero kada sekshon ku bo invitá hende pa bin duna e muchanan no ta paga bo tin paga kada sekshon. Ya. Si bo pone manera dies luna, shen lu hende bin duna ta mil eldo pa aña. Sí. Anto bo No mester bisa. tin, bo no ta e sponsor fácil tampoco pa tur e kosnan. Ya. No. Te si. Sí. Despues ke e nan papia ku nan nos mes ta sigui motivá nan pa nan sigui Sí, den e sí, bon sí, kaminda. sí. Sí. Ta p'esei tipo dje programanan aki tambe na radio pa hendenan por skucha. Pasobra tin hopi hende ke yuda pero nan no sa na unda. Anto tipo di kosnan aki ta hopi importante pasobra ya e Korekto. hobennan ta nan ta mañan. Sí. Sí. Anto un kos ami nos tin, ami otro coachnan, kos ku nan ta mira, nos ta mira, ora e mayor bin, nos ta hali un kantu papia kuné tokante dje yu pa e ta na altura. Sí, So bon. hopi bia un mayor na kas, nan ta bisa bo mes no ta mira tur kos na kas. No. Ora hende straño bini, anto ta papia ku bo, bo ta e papia ku bo yu. Sí. Sí. Anto ta ripará ta bai bon despues. Korekto, un kos si e mayornan ta tende, nan ta bai kas, nan ta e papia ku e yu. Ta Hopi un san di bon. bon relashon ku e mayornan? Sí, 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 sigur, sigur. Hopi importante, sí. Mayor tambe ta puntra ku e muchanan bai ku tur e kosnan ei. E mayornan ta hopi abrí, sí. Sí. Ya. No ta ya tur mesun kos, pero mayoria ta Gran abrí. parti, Nan ta sí. respetá. Sí. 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 Ki señora Diana su experiencia ta ta? Pasobra ta hopi aña pasá cuminsá train mucha, anto awor aki ke e mucha ta un edad mas avansá. Kiko? Era bira hende grandi. Sí. Bon, un cosa cu ora nan ta bira hende grandi, bo sa mucha ta cambia, tin ora nan ta yega, si cu nan bira tof, nan ta cuminda bo sa bon tardi, sa cu bo ta sigui papia cu nan, pero nan ta cambia si. Sí. Sí. Mi ta keda mesun. Cambia manera. Pero mi ta keda nan ta gradecido si, no? Correcto, esey si. Nan ta Sí. dankbaar, nan ta dankbaar si. Sí, hopi leuk, hopi leuk. Bale Bo la sa nos a pena. tene un reunion cu e miembronan di antes. Sa, nan e ku a bira tiki mas grandi ei pone un No, e may e un e reunion ku e nan. muchanan ku a bai ku e mayornan di Sí. antes no, esei sí no. Sí. Nos a tene reunion ku e muchanan ku e mayornan ku ta bezig, so kada Sí. aña ta boltu. Sí, sí. Sí, lo ta leuk sí no, pa topa esunnan ku tabata tei antes. Ai sí. Nos a topa nan sí, papia Sí. ku nan, nan Sí. bisa ku antes a ta, kon kiko ta ta, pero. Boso ta mantené un registrashon di e hóbennan, nan adrès, telefòn, Sí, sí, tur etcétera? kos, tur kos. Manera un kampionato, tur, tur kos nos tin nan registrá. Ya. Ku nan ta biba, nan edat, tur, tur kos. Sí. Sí. Sabes ke esta e ora ta bira fásil pa invitá esnan di ántes tambe. Aha, sí. Sa? Ya ta. Sí. Un get together, ho? Juist. Korekto. Get together, asina e boso a keda un gran famia. Sí. Sí. Pero. Pasobra ti ora mi topa nan manera mucha ma train, mucha mi gana tanto tanto ku mi den ya mi a mira bo ta chika awor tin barba. Awor ku tin mucha ta train serka nos el a bia awor aki ya e tin el a trese tres yu pa nos kaba. Oh leuk. Ah, Sí, ke un mi un dia el a antes. pasa el a trese su tres Su yunan mes sí, sí, yunan. ah. Sí. Sí. Generashon ta Sí. sigui. No, Pasobra ta un hopi aña atras anto bo ta keda. Sí, un get together ta kere tin su beneficionan tambe, den sentido cu sa tin bia mucha ta recorda con e lidernan tabata duna e educacion, ya, bo ta recorda e por bin bek bay, no, e Tur bin otro bek. pa nan, nan ta papia si con con ta ta antes, con ken ta train nos, nan ta papia el si. Sí, pasobra nos ta nos ta focus awor aki no solamente riba e parti dushi di deporte, pero tambe e parti, nos bisa, di e parti social, e comportacion, con pa sigui despues den comunidad, Tur e no? cosnan bon cu bo saca fo'i dje tambe, laga nos Sí, bisa asina. e ta bini un control social tambe riba e persona, laga e sa, hey, Aki nan ta base, bo por bin kas bek anytime, bo por haña un hendenan ku ta stima bo kinan. Juist, e konfiansa te ainda. Sí, tin hendenan. Esei ta den softball bo ta haña ora ki manera hendenan stop, nan tin nan team di veteranos, otro ta bin kombersá ku otro, ke men di esei si tin un par di team ta keda kuné si. Sí. Manera ora ki mi a kaba ultimo den Pichingolo mi ku nan a keda ku un bon amistad ku otro, nos a toba otro of nos a app, ke men di Tin dia nene bo ta keda hopi bon ku nan. Sí. Sí, sí. Pero señora tin awor ki shete dos, ta berdad? Anto kiko señora su puesto ta awor ki entrenadó? Ke tu bai? Coach, coach. Anda, Mi ta coach. manager. Awor aki, laga mi sa awor aki mi ta invalid. Ki mende ora mi sey hende mi ta yuda asina. Sí. No manera antes ku mi ta train full, no. No, no, no. Pero ke tu bai Konta nos un tiki, aktivo? konta nos un tiki e trabou di e coach, e trabou di entrenador. Nos tin gana di sa, e oyente tin gana di sa. Paso e muchanan ta yega ora nan yega veld, nan ta kuminda, nos a pas para, nos a papia, e muchanan ta kuminsa kore veld, nan ta warm up. Kore veld, warm up. Si, kore Nan ta veld. bini na ora? Si, mayoria mucha ta bini na ora, si, esei ta Tremendo. sigur. Si, nan gusta, mucha gusta. Anto esei tambe ta bon pasobra awor tin app ku nan no por yega na ora, e mayor ta bisa, Mi ta yunti ki mas lat ke men di esei ta bon. Disciplina. Sí. Sí, ora nan ta kore, nan ta warm up, nan ta kalentá, asina e ta kuminsá. So despues e training mes ta kuminsá. Sí, ke training ta enserá? Ke di bati bala? No, nan ta kuminsá filia, mustra nan kon ta filia bala, ke men di yen diferente pida kos. Esei Nan ta ta trabou bati di den coach? gruponan. Esei ta trabou di coach tambe? Sí, aha. E coach a siña nan kon pa un klínika. Korekto kon ta siña. Kon ta fangu, Kon ta kon ta un fly. Un rolling. Sí. Ya. Ta ora nan hasi un fout para nan ketu mustra nan kiko ta fout, kiko mester hasi. Sí, no? Anke tur mucha si ta gusta bati. Tur mucha, tur mucha? Gusta bati. Bati, bati. Dan ke bati. Ta makina mi, no? Home run. Dale bala. Juist. Sí. Pero bo train nan filia di si tur cos ta bay bon si. Sí. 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 Leuk si, ta mira echt e entusiasmo di e muchanan. Correcto. Sí. Awor ta ta mucha homber so of mucha muhe tambe? Tin mucha muhe tambe toca baseball pero masha poco. Oh oh. Nos a tin dos en team paso tin softball no. Sí. Anto mucha muhe ta mas tanto bay den softball. Softball. Dikon, dikon? Mie di bala duro nan tin? No pasobra tin mes tin e grupo di tin grupo di baseball pa mucha homber. Sí. Senda nan ta softball pa mucha muhe. Sí, E sí. softball ta un tiki mas soft? No, e bala grandi ta un mas grandi pero ta mas soft. Ta mesun cos e bala ta bien duro, ta bo tin un fang e bala. Si. Bo bisa si bo tin wante bo tin un defende. Pero ta remarcabel cu cu baseball pa mayoria, gran mayoria ta hende homber. Si. Si, anto casi bo ta haya un dama y un hende muhe ta hunga baseball masha masha poco, no? Si, ta tin dos awor aki mes tin mucha muhe cu ta ta hunga baseball. Taima pero el a stop, el a bay softball, Montaña ariba tambe ta tin mucho muy antes hunga softball, na ora ta yega edad te senior nan a stop. Si, ya. Nos tambe ta tin dos asina, pero di esnan mas chikitu si tin, tin ora bo poña dos mucha muhe ta hunga. Bo ta kere ku e baseball ta bini mas fuerte, mas agresivo ku e softball? Bula slice ku kabes ku kos? No, tur ta mesun kos. Tur, tur ta mesun kos. Te sima pensa tambe berdad. Softball ta mas soft. No, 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 tur ta mesun kos. Sí, tur ta mesun kos. Agresiv, bula, kabes. Agresiv, bo tin bai tur. Kabes. Korekto. Si ora tambe bula ku kabes? Mi no ta bula kabes. Mi por a slai, pero mi ta kore duru. Sí. Tem tem mi ta kore duru. Anto tin nesesidat pa bo siye ku bo ta kore duru pa mira bo a yega base Bo a kaba. yega kaba. Bo ta roba base no. Sí, sí, mi ta tin hopi speed. Hopi Sa e speed. kasonan ku muchanan por lesiona nan kurpa? Of no Sí, tanto? masha poco, masha poco Danki pasa sega Dios, nos, sí, mucha danki por a dal Dios. su pia, man, pero masha poco bo bisa cu a sucede cos erg sega nos. Sí, paso e e bistuario tambe ta un cos di proteccion, no? Sí, paso mucha hombernan mester bisti un cuerpo proteccion. Aha. Sí, no? Sí, Nan tur? mester mester bini cu cup fe ora bo tin cuater aña o ta tres, bo bin bo mester tin cup, paso bala dal bo. Malidad. Desgracia, Sí. sí. Anto ta Sí. mayornan mes ta cubri tur e cenan. Uniform no saña di liga pero loke ta cup pa e train e ta mayor mes e cumpra. Ya. Ok, Ya. ok, Oh, ok. bo sa sa a mene haci oracion ke muchanan? Tambe si. Sí? Haci oracion Bon. prome cu wega of hopi bia despues wega tambe ta haci oracion. Hopi bon. Den training awo. Train si noche tante no. Eerlijk bisa train si no. Sí. Dicon no? Bon, esei mi ta punta bèrdat, masha poko nos a hasi por mi tren. Ta algu ku m'a komprendé awor ta un kos ku nos por kuminsá kuné. Sí. Korekto, semper. Sí. Por. Sí. Kuminsá tur kos ku orashon. I nan ta bai kustumá Sí. e ora. Sí. Sí, Sí. tremendo, tremendo. Sí, sí. Sí. Nos mester Dios pa yuda nos tur ora, no? Korekto. Protehá. Sí, sí. Sí, no? I asina, osea, nan ta bisa bo un bon deportista ta bon riba vèlt, pero bon pafó e vèlt tambe. Tambe. Anto mi ta kere ku konosementu di kosnan spiritual di Dios den su bida por ta un, laga nos bisa, un base kaminda ku e por semper bai ta bai bèk na e base, no? Na Dios. Ey, tal kos mi por hasi pasobra Dios ta mira mi, etcetera, no? Anto si ka Dios ta haña su forsa. Dios ta haña yudansa, no? Sí. Awor esaki ta algo otro, pero ya, e ta e ta parti dje bida. Anto nos a puntra señora Diana si e kier a papia, naturalmente over dje parti aki, nos ta respeta. Apesar ku señora Diana a perde su kasá tòg bastante resien, ta aña pasá, no? Ajo. No, tres siman pasá. Kiko? Tres siman pasá. E kondoleer no deskanso. Ajo, forsa. Ajo. Sí, pasobra e meneer Sixto Laker. Ah, ma mi konosé. Bo, mi konosé, mi tende di dje. Ruman Johnny Laker? Korekto, ruman Johnny. Sí. Te a lanta e dos veldnan di Montap ei. Sí. E veld chikitu plus e grandi. Ah, ok. Anto djamars dos di sèptèmber. Mi ta sinta papia kuné, ta sinta un stul asina aki, tal e stul asina su pensa pone pa kamber. Mi ta papia kuné, no sé si na papia, di se kuarto pa seis, seis, e hende dje el a bisa temi, bin tende. Babay grupo dri ta eerste klas, kòrda siña bon pa bo bira homber fuerte mañana Dios ke mi ku papi. Papa Sisto si, bon. Mi kuné ta papia, despues mi mira binti pa shete, mi mira e rosponde. Sintá den Mi di stoel. Sixto, Sixto, mas es mas aki ta kap. Promé ku mi di Dios yuda mi. Oh oh. Anteori mi di ke mi ta hasi pasobra tur bey ta bisa mi pensa bon no ke men di no bay drenta pa mi koe ta papia koe ku mi sin sa ku ta kisina. E ora ey m'a yama polis. Anto polis a pasa mi dirèkt na ambulans. Ora ambulans a bini. Enton manera ambulans a bel mi, di mi esta na caminda, no mucho leu fo'i Katuntuin ei. E di cu mi, Señora, e no ta malo, splica mi ke ta sinti. Mi di cu manera el a muri. El a muri clar, mi bis'é nada mas. Anto ora nan a mira, nan a mira mi, pasobra mi cu ni so ta na cas yori. Nan a drenta buta cos asina bai. Manera nos a combersa asina aki, ke mi no trek pa mi bisa atak nada, mi ta kere cu nos no para asina. Juist. Cu ta tin un. Gewoon sinta. Awe, sí. Sintá den stul. Sí. Wow. El a cambia Boso come tabata mes. combersa? Sí, sintá ta combersa, manera nos ta combersa asina aki. Sí. Asina el a bai. Da, ya. Ton Paso un. ora cu señor a bisa mi september, ami di ay lo ta aña No, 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 pasá. dos september. Entendí? Ta hopi hopi Yenda grandi, recien, sí, hopi Yenda asina, bueno. recien, hopi recien, sí, hopi forsa. Pero mas a sigui sí. Sí. Ajo. Tambe e casá tabata un steun grandi tambe den asunto di e beisbol cu tur esena. Correcto, el a beisbol. E tabata diferente, e tata hefe di chemische dienst, e ta bay afo, el a studia afo na Merca, tur e loganan, pero Sí. e tabata un grandi na Montap. Sega dje ora e yega tin respet. Ja. Ja. E tin Con su respet. nomber ta Sixto Laker. Laker. Sixto Laker. En paz descanse. Sí, amen. Sí. Pero. E tabata un homber ejemplar, no? Correcto. Sí, sí, sí. Sí. Meneer ora bisa e yu temi, cu a siña bon pa bo bira meneer papi. Ken ke ben di? E mes? Sí, meneer e mes, sí. Ah, ya. Anto cuanto aña e yu mes tin? E su ke la papia kuné? Sí. Seis aña. Chikitu. Sí. Pero ta remarkabel, no? Kon e ta remarká na su mes, no? Sí. Sí? Ku. Pasobra mi ta bisa. Pasobra e ta ehemplar, e ta un lider, no? Juist, klo e ta un lider, e nan ta tende si pasobra kon. Sí. Anto mi ta bisa, E ta. ya ora morto bimbo no sa ki ora ta bimbo, so djasabra nos a bai Brionplein, la kane ta papia, mi rena konosí, djadumingu El a bai skohe kabai na normal. Djaluna el a bai gym. Gewoon. Anto djamars ta bisa mi e te kambia e dia di gym pa bai djarason, djarason no a yega nunka. Kuantu aña ta tin? 81 el a kaba hasi seis augustus. Wow, pero un hende fuerte, duru. Sí, nunka el sa sinti mal ta. Aña pasá den yüni el a tin un problema ku su kurason pero despues el a sigui bon bon te Ya. es dia te awe nunka ni doló ni nada. Laga nos Te bisa ku manera kuantu ta bisa aña no sufri. ainda e tabata laga nos bisa coach, yuda mucha riba veld, activo, activo. No, activo por disi un dies aña el a stop bira activo, pero ta te kedo bai pa yuda pa papia si tur cosnan esi. Si, Si, no? Si. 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 Echt E ta un rol e ta model. na veld. Si. Si. E stima e veld, e stima su montap. Ja. Ja, Si. si. Era era traha duru be. Si. Korekto. Anto ken Awor. ta onderhoudt e veld eigenlijk? Nos tin un par di coach ta yuda onderhoudt e veld. Hopi bon, Ke men ta hopi bon. trichesa i tur kosnan. Hopi bon. Pero veld ta gastu, veld ta karu. Berdad? Si, ma pensa, Si. mi ta magina mi. Si. Dikon asina? Kiko ta e Pasobra gastunan? bo tin lus, mester pone gasoil of ta kiba lus. Mester Raspa e vèl pa e vèl keda den kondishon pa e muchanan train. Ya. Basenan ta daña, bo tin un base ke men ta hopi trabou tin. I tin banki tambe, no? Si, e bankinan tambe tin, e bañonan ke men ta tur kos, hopi kos tin trabou. Si, si. Bo mester hende pa limpiesa ke men ta tur e kosnan e ta paga, tin ku paga hende pa asina. Na unda ta esei? Ta paga, ta buska sponsor hopi bia. E mayornan nos tabata cobra dies seldo pa luna, anto awor aki eh ki nos haci e binti. Sí, sí, osea awor Anto aki dies, asina mes, dies forin ta nada. Asina mes hopi dje mayornan no ta paga, anto tin ta bisa e ta caro. Awor dies seldo no ta ni un shete sinku pa training, No ta pero ya. nada. Yes. Pero tin hopi hopi trabou ne dos veld nan, hopi trabou mes. Ma mi ta makina mes, na kas mes bo tin ku limpia tur dia. Anto e yerbanan ku ta supri e vèlt. Tende? Si. Si, ta un kancha di deporte, Si, muchanan ta ta bin, basta grandi, ta mi ta ta eksigí, no? Si, e ta iba hopi sèn, ta iba hopi sèn. Si. Hopi sèn. Si, ya. Si. Dios yuda nos. Korekto, mester. Si. Si. P'e muchanan. Si. Pero por ta ta bon pa pone muchanan tambe hasi orashon pa e e organisashon, no? Pa nan por bira konsiente, hey, nos tin ku pidi Dios pa yuda nos. Korekto. Nan resa pa e vèlt, pa e organisashon. Si. So mi ta kere tòg, sa e sa mester di Dios den e tempu mene esaki. Tempu trabahoso asina Mas aki. ku nunka. Mas ku nunka. Anto pa e muchanan mi ta hopi kontentu. Mi sa tambe di deporte ta yuda bo bon. E ta yena un bashí, e laga bo sinti bo útil, E por kita, un e por tene felisidat. bo fo'i kaya. Sí, pero e parti spi, bo mende, huntu ku e parti spiritual e ta un paso mas adelante na forma un Un miño hende ke disi, bo sa, mi a eksperensiá un dado momento ku bo ta ku un klup, ya mi ta den Scherpenhee, Didi, etsetera. Anto un dado momento ku mi a hasi diesshete aña mi a sali fi Scherpenhee, anto bo a bandoná e tim, e tim no t'ei mas, ya desolvé, ya. Bo sa un mene Ami di bo papia ta asuntu di shete aña largu nos ta huntu. Despues bas babai ta keda un bashí na nan. Ma keda basta dia sin hasi sin hunga futbòl. Sí, bo ta manera un tiki demotivá e ora ei, no? No, Òf no? por ehèmpel, ami no mi bai den un bario kaminda mi sa mes nan bai bin ta ken ta hunga bala fla. Un dia nan di ku mi, un amigu nan di ku mi, ey bo ta bai hunga bala, nos ta bai hunga bala. Ya. Mesora, no? Mi di, sí, na unda, ban. Ta mi kuki. Sí, ta un motivashon atrobe bo tin ku haña. Sí, anto pa e, komo ne, e gap ei, no? Por ehèmpel, mi por, laga mi si, falta informashon, mi por sigui bai Skerpenè ku e bus, etsetera, pero yu a splika mi e kos, bisa mi, ey tende, bo ta bon bini, sigui bini, ya, bo ta pasa di junior bai hoofdklasse, etsetera. Anto, Ta esei mi ke bendi, no? Ku kisas mesun kos ku ami, otronan tambe por ta pasando aden. Ya, mester un guia, no? Nan ta ki, e kadena a kibra, no? Ya. No tin e kontakto mas. Ya, e guia, manera bo ta bisti nan, informashon, e tende. Ora bo, bo no ta den junior mas, bo a yega sierto edat, Pero tin posibilidat ya pa bo sigui bini nos tin senior bo por bin sigui yuda bo por duna coach bo por hunga etcetera mustr'el e posibilidatnan no. Esei mi ta mira pero un kos mi a haña ta bon ta tokante di prome ku training bisa e coach of nos hasi orashon chikitu ku e muchanan despues prome ku tur training esei tambe ta hopi bon. Ta manera Roy splika tambe tur e kosnan i mi ta keda kòrda nan pa hiba nan dilanti. Pasobra awor ki ta mi yu a tuma loke Sixto ta tin over na Montap. Awor ki te ta kabesante di Montap. Oke, hopi bon. Ya. Nos por sigui gewoon. Si. Si, si. Bunita, bunita. No, esei mi kier punta señora tambe, ken ta tuma over? Si, e yu a tuma Ya. over. Si. Si, si, ta bunita bèrdat. Awor ki nos Si. ta pensa pa bai join, nos a sigui kabe join ku traisero pa nos sigui. Pasobra mester tin hopi forsa pa sigui deporte. Juist. Sí, sí, no Anto ta den fácil. e asuntu ku señora bira biuda awoki, un ki ta motivá señora ya ku señora tin asina un ánimo? Mi sa ku ora bo ta resa hopi e mes tambe pasobra mi ta sigui move. Trae di sa mi pasobra mi para ketu. No. E sla ta duru pero bo tin ku pasa over di dje. Ya. Sí, sigur sigur, bida ta sigui. Pasobra bo bai sinta den kas keda Yora. rente roba i bo tin ku anke ta duel bo tin dia awa Sí, pasha bo bo ta sí. seke lanta sigui. Sí, Sin sí, sí. forsa, no? Sí, sí, papia, papia na hopi hende ku ta pasando awor aki den e mesun situashon. Kiko señora por bisa kada persona ku ta pasando awor aki? Mi ta bisa nan e kos ei ta duru Pero lanta sigui, Dios mes ta yuda bo. No para ketu, bida ta sigui. Ya. Señor ta haci oracion? Hopi, hopi, tur, tur dia. Busca forsa cerca Dios. Hopi, hopi forsa. Sí, cerca Dios, ho? Sí. Sigur, sigur. Bon. Claro, bo so bon por. Oracion si mi ta haci hopi, hopi mes. Anto e ta yuda? E orashon? Sigur, sigur. Si, no? Esa mi ta kore mi outo mi ta bisa, Señor kompañá mi pa mi yega, pasobra mi ta keda resa, mi so ta papia ku Dios di outo. Juist, e kontak ku Dios. Si. Si, Bunita, si, si. bunita. Anto, ki a pone pa señora ta asina bunita, yong, sprinchi, sprinchi, ya, ku shete dos aña? Ta e e moveshonnan, kiko mas? Moveshonnan so, a ta bisa atendé ku mucha tambe, bo ta keda bei e muchanan. P'esei ora ta kome saludabel tambe, wak e Sigur, salú, sigur, si. sigur, sigur. Duna E nos un par di siman, tip. e siman di entiero si despues ke la kaba mi kushiná mi ta den, bo sa kon bo ta sinti bo, mi ta kushiná ta nos ta kome, pero despues ku a nuebe a derekonai mi di Diana ban hinsa kabes ariba ban pega stofwek. Ya. Ya, ban pega stofwek. Ban pega stofwek. Wea tin ku bai kandela. Korekto. Wow. Ah, ya. Ke si un siman e cosa fria, Si. pero despues bo a ripara bo di no, bo sigui sigui, wea tin ku bai kandela. E mes a enkurashá su mes tambe, el a bisa. Si. Si, no? Pa enkurashá bo mes. Animo. Korekto. Mas si manera ta hasi no. Mi ta lanta meinta, mi ta pone webu, mi ta kome bakoba, mi ta kome apesina, asina mi ta lanta meinta, tres kosnan ke ta kome mayoria bia meinta, mi tambe ta, mi tambe ta kome huntu kuné, mi a sigui hasi mi kosnan gewoon. Ya, Ya, ya. si. E ta un bon tip, sigur, sigur, si. Si, bo hasi esfuerso Si. ban dilanti, bo di Pasobra no. kende ta keda sin hasi esfuerso, keda sin kome, bo tin ku kome. Si. No kai den otro. No, stoma bati riba bashí. Ku e palabra ta? Bo stoma no bo bati riba bashí pasobra e tin draai te a kuminda Si, si, draai. si, Berdad, si, bati berdad. riba bashí. Si, ke men kuida e salú. Barika, Si. barika ta move man. Korekto. Si, anto Si. kiko ta e motivashon ku tras di e echo ku Señor ta duna asina tantu, laga nos bisa, dedikashon, esfuerso pa train e muchanan etcetera pasobra no ta asuntu di pago, pago no tin, no tin pago, no tin sèn. E kuidador ku bo stima e deporte, bo a lanta den deporte bo chikitu anto e kos a keda den bo. Un amor eh. Un amor pa deporte ta keda den bo. E nos por papia tambe di amor pa e muchanan? Tambe, sigur sigur. Si. I pa hopi aña, no? Hopi aña. Hopi aña. Mi ta Tantu stima e aña, muchanan, Natur? mi ta hasi kos pa nan, ande mi ta wak ku e kome pa nan, ègt bo stima mucha, anto bo ta mira ken mester. Bo ta hasi e kos i no hende sa ken mi ta hasi pa e muchanan. No. Si. Si. No, e ta bon, e ta tremendamente I e bon. palabra di Dios ta bisa, den mester, Dios ta sali pa señora. Korekto. Si. E muchanan ta rèspèt ei. Si, si, nan ta dankbaar, nan tin rèspèt Si. kon Señora, nan yudan. señora sa ku nan ta mira den señor un un lider, un role model? Bo sa Sigur. esei? Bo sa ku te awe mi ta kòrda mi trainer, defunto Shon Hidal. Te awe mi ta kòrda kasi tur kos di dje, ya, ku e ta un hòmber ehemplar, ya. Mi ta asta mi tabata laga nos bisa mi ta studi'é, mi ta pensa kon dikon e ra bisa tal kos sesenta aña pasá ora nos ta Mucha riba ta vèlt. lèt op riba tur kos, no? Korekto. Sí, pasobra ku di mi ta pasa den mi kabesa, ora ta tin tal kos, dikon e ra bisa tal gai tal kos? Bo comprende? Ke si 60 aña pasá, ya, e ra keda un role model pa mi. Anto mi ta kere ku pa hopi dje muchanan, nan tambe ta wak señora. Tur su andá, ya, komo ta atendé ku tur kos, tur kos. Anto esei mi ta bisa direktamente na señora mes, pa ta konsiente riba e parti einan ku Kisas mas ku bo mes por maginá, e muchanan tin bo komo un guia, ya, pa tur kos, ya, un role model, nan lo bai bai kon Tanchi Dal lo a hasi kos aki, kon señora Diana lo a hasi kos aki, kiko a yega bisa nos, anto wak bo komportashon, ya. I mi ta kòrda hopi kos, por ehèmpel e tabata papia ku e fraternan, kon e ta papia ku e frater, e frater ta doño di e tim, Shon Hidal ta trenador, anto mi ta kòrda rato rato kon nan dos ta kòmbersá, mi ta mira nan pará kant'i liña ei, anto tur e konei ta pasa bèk den momento, no. Bo ta bisa, Segun meneer Barsi ta papia awor ki mi ta puntra mi mes ku tal bes sea ta puntra mamanan. Ku tin tempu naturalmente ku nan mes tambe lo ke wòrdu envolví den e asuntu di e sòftbòl ku beisbòl pa bira bijvoorbeeld un entrenador, un mi no sa òf ta Sí, coach. esei tambe nos a pidi e mayornan Sí. di mes trabou tambe ta un ròl, esnan ku no por ta bafa e trabou tin bia nan ta bin yuda sí, esei sí, pero hopi bia mayornan ta traha. Sí, sí, sí. Sí, tin di nan tambe tin nan goso, nan tambe tin nan gastunan ke yunan. Pero esun ku por si ta hasié. Un ta tur ta miyonario. No, anto mayoria ta traha. Sí. Mayoria, So sí. antes mamanan ta keda casa, hopi tur mama ta traha. Mama ta traha, tata ta traha. Sí. Un kos mi kier bisa señora, mi ta aplaudí señora, nos tin hopi admirashon Sigur. pa señora su trabou ku señora ta hasi. Enormemente bon. Mi keri dus dis duna un sugerencia atrobe spiritual. Ku tin un palabra ta bisa ku nos lucha no ta kontra hende, kontra spiritunan malu, kontra demonionan, kontra diabel. Ya ku ta ku ta nan ta bisa influencia hende. Bo por manera? Anto e demonio ta ei tur kaminda pa daña kos. Tur kaminda. Tur kaminda. Den deporte tambe. Anto ta p'esei nos e tep aki mi ke bisa señora no ku e bataya in keda den man di Dios. E bataya no ta di nos. Nos tin un Dios ku ke hasi tur kos pa nos. Korekto. Ku ke duna nos e viktoria. Anto kòrda esei semper. Ku e bataya, ya, e e viktoria ta bini di Señor. Ya, Señor ta hasi milager. Ya, e e e ta e ta bòltu e derota den viktoria. Ya, e lokual ta abou e ta pone bo ariba. Ya, anto Kòrda esei semper, ku nos lucha no ta kontra hende, pero kon e spiritu malu anto laga Dios bringa pa nos. Anto esei Señor tin ku por hasi e muchanan konsiente di dje tambe, ku tempu no, ku tempu. Pero pa Señor mes, ku bo ta vensedor, ku Kristu Hesus bo ta mas ku vensedor. E lo yuda bo sigur. Pasobra e ta interesá den e muchanan aki. Su bienestar mañan ku Dios ke. Amen. Y locual mi basta bisa tambe, ya, cien por ciento, gloria na Dios, ta un motibo tambe pa no descurasha. Si. Dios, un kos chikita mi ta bisa. Seguro. Curaçao se softball bon tambe ta di homenahe pa mi. Bon. Un siman, no, el a muri dia dos, e siguiente siman. Enton nan a par'ele, anto mi ta bis'ele ora nan mi haña invitashon, si su di ku mi bai p'e, e ta bon. Homenahe. Sí, anto el a bisa mi, Ata mi karson jeans ei, wak un kaminda flanel pa mi, pa mi bai ku bo e dia. E dia no yega. E dia no yega, sí. Anto mi ta ta agradesido na Curaçao su softball bon tambe. Curaçao su softball bon. Sí. Sí, nos ta kere ku nos ta huntu ku un gran personahe awe meinta. Sí, kuantu aña na tur den deporte? Sesenta, wak. 61. 61 aña den deporte dunando su aporte na bienestar di nos comunidad, di deporte en particular pero di e comunidad en general, ya, yudando nos pa lanta muchanan den bon caminda, cuminsando cu deporte, tambe un parti spiritual di Dios tambe. Anto ta un kos hopi grandi den un tempu manera esaki dificil, anto kaminda nos tin un hendenan ku ta traha incansabelmente, anto boluntariamente, ya, pa yuda nos muchanan den nos komunidat. Un sektor por ta masha chikito, no, pero e no ta chikito, pasobra kisas ami, ya, laga nos bisa tin hende ku no ta traha ku ni un hende. Ni un solo hende. Anto e dama aki ta traha ku sien i piko hende. Anto lokual mi ta agree tambe pasobra e ta aki nan tambe ta siña muchanan pa anda ku otro. Korekto. Si, Si, si. un Por gran tin trabou. por tin kualke kos pero semper buska e solushon. Juist. Aha. Pasobra esei tambe ta focus riba dje, bèrdat? Sigur, sigur. Si, si, si. Si. Semper e amistat mester keda, ta bèrdat? Si. Yuda otro. Sigur, sigur. Sí. Amen, amen. Ya. Tremendo. Señor por conta cu nos, cu señora Gerda today, cu e sirbidor aki, cualkier dia cu Señor kier nos haci oracion cu e muchanan, un charla di salud. etcetera, nos t'ei. Ok. Nos ta wele nos sin ta cobra. Danki. Nos no ta cobra. Sí, Sí. sí, no, Camera, tremendo. sí. Sí. Podisé Nos a yega señora. na fin, no Gerda? Sí, podisé señora tin un ultimo conseho, deseo, mi no sa. Awor ke ta oportunidad, berdad? Hopi, hopi hende ta Sí. scucha si tin un deseo, sí, of si ta bisa un cooperacion, cualke un hende por duna un granito, yo no sé. Bisa numa. Lo si. Bon, mi ta promé mi ta yama danki pa invitashon ku mai akinan, manera e señor a bisa, si tin un hende ku ke yuda, nos a habrí nos vèlta na montá p'e, e mester kos grandi, kada kos chikitu por. Si un hende por bisa, mi no tin sèn pa duna, pero mi por yuda bo chapi, bon bon, ta bon bini. Sí, pero ora ku unda ta kontakt E sea ta na veld of señora mes. Na veld di djaluna pa djaweps tin di nan di sinkor te shetor. Si, cua veld esey ta precies? Montap. Montap, Montaña Bou. Montaña Bou, Montaña Bou. Montap. Si, e ta banda di Rode Kruis e banda nan, no? Juist, di mas Ah, abou. ya. Si, Oké, den hanchi di oké. Rode Kruis, bo ta bai Si. paden kaminda e kasnan ta. Aha, Juist. korekto. Si, Aha, hopi bo ta haña great. di Si, si, Montap, si. ke desir for di sinkor te ku Shetor, shetor. tiene Bo ta nan, haña ja. hendenan, bo ke hasi kontakto, bo ke. Bo pasa nan libramente. Si, Si, si. ser rekonosí, trese bo plan dilanti. Korekto. Serka e organisadornan. Tremendamente bon sta Kuantu e wòrdu muchanan ta apresiá. presis? E e kantidat dje mucha, anto e edatnan kon nan ta varia? E edat ta varia di tres pa dieseis aña. Tres aña? Si. Hoesha Ta amor. pret, no? Leuk. Ai Mi sa tur mucha di. tres aña nan bala nan ta grade. Ai. Si? Tres pa dieseis. Tres aña. Pasobra dieseis ta senior ta stop e ora. Si. Mucha tres aña ta un bala? Ai tur Como di. laga nan ta comprende wega. Sí, te coy. Te coy, bonito. Sí. Sí. Sí, como de wega bon bon core. Raga, nan ta core, bai nan ta así. Dale bala, no dale bala? Tambe. Sí. Nan ta pone bala pa ti, nan ta dale. Cu nan Ah, ja. uniform? Uniform, sí. Sí. Anto, Los chiquitos aki. Sí. Esta pret, Leuk, no? leuk. Ja. Tin que Hey, wak nan. hopi leuk. Nos sigue bai un dia Nos bai sigue bai wak. un dia, sí, Sí. sí. Y Ok. asina aki nos yega na fin Di bo programa tan gusta nos ke sa. Abimente nos tin e super deportista y dirigente, ya coach y entrenador di softball, si señora Diana Daal, Pa kende 61 aña largo. 71 aña. Seis uno. Seis un. 61 aña. 61 aña. Sí, 61 aña practicando deporte, 61 aña! Tin hopi hende no yega e edad ei y ketu bai trahando na bienestar di nos muchanan, anto guess what? Boluntariamente, sin ricibi un cent pretu. Mi ta makina cu e mes lo ta hinca cen aden pa e cosnan cana bon. Sí, y awe nos aki di radio, parti di Radio Delta, tambe ke Duna señora Diana Daal un gran felicitacion. Ya, nos ta felicita bo. Ya, Dios bendiciona bo señora. Cu pa nos bo ta un heroe. Ya, un heroe. Haciendo un tremendo trabou vooral cu ta cu mucha. Anto nos ta aplaudi bo. Anto semper bay bo ta bon bini den nos programa aki dana. Cu ayudansa di cualkier cos e portanan ta abri pa bo. Amen. Sí. Ya, nos a kuminsá na ofresé bo Sí. pa duna bo charla gratis. I kualke, kualke un dje djanan ku ta den vakansi ku e muchan ta liber por bin tambe un dos, tres mucha huntu ku señora Diana. Dus e posibilidat ei tambe Sí. tin. Laga nan mes papia. Aha. Sí. Nan ta bon bini, mas ku bon bini. Nos lo apresiá. Aki ta bo kas. I nos ke duna un man ke muchanan. Asina ki bene nos por semper bai e porta ta abrí pa nos por duna nos aporte. Bo por konta ku nos. Nos ta apresiá. Bon, bin ke muchanan, dirigentenan, ya, lokual bo ke. Bo? Sí. Si un hende ta bisa nan ke señora Diana su contact mes direct personal, e ta posibel tambe? Sí, no ta problema. Ok. Manda mi of mi manda mi yu, pero. E puntra mi, mi ta Oké. geven door. Sí, nan ta bin na vèlt. Sí. Bin na vèlt, nan ta haña mas Nan ta haña mas informashon. informashon. Sí, Sí. pasobra podisé nan por bira punta meneer Barsi tambe, no? Sí, no, e na vèlt. Bo ta interesá, bai vèlt di Montaña, ta haña bo ke traha, tòg? Korekto. Bo ya sa ta na unda. Anto nan ta konesé persona tambe. Sí, vèlt di Montaña Bou, bo yega na bario di Montaña Bou, ken ku bo puntra sa ta na unda. Na unda. Sí, bo yega na e botika òf na Juist. EHBO i nan, Nan ta bisa bo, Ate vèlt ei, Sí. ate ei. E ta kasi mene den kurason asina, no? Juist, sí. Anto, ya, sí, masha bunita mes. Sí, gloria na Dios. Sí, masha, masha bunita e vèlt ta. Maar mi Limpi, puntra, bon. kuantu aña e vèlt ei tin eigenlijk? Vèlt ei mester tin un Binti pico aña. binti pico aña. Wow. E Bon vèlt tene. a trae vèlt binti pico aña, sí. Sí, Bon tremendo. tene, bo tene? Tremendo, Sí, tremendo. tremendamente bon. Sí, sí, sí. I asina ki nos yega na fin di bo programa Nos Ke Sa. Awe ta homenahe na e personahe di deporte señora Diana Daal, kende a kaba di risibí homenahe di parti di Softball, Federashon di Softball Kòrsou, komo un gran deportista yu di Kòrsou. Sí, Gerda? Sí, señora, awor aki a pasa mi meses Didi. Tremendo. Masha masha danki pa e ku por a bin hasi esfuerso pasobra señora no ta biba serka tampoko ya Katoentuin ei. Sí. El a kore bin aki nan yega na Bunita ora bunita. sí dus tur esei bo ta mira disiplina hopi hopi danki Dios bendiciona señora famia Bida salú. forsa juist bida salú henter e team y nos lo pasa pasobra nos a wordo hopi Motivá, no? Motivá pa nos mes bin wak ku nos mes wowonan. I oyentenan danki ku boso a karga huntu ku nos i danki ku boso a kompañá e señora aki tambe den e programa. Dios bendishoná boso abundantemente. Dushi wikènt. Nos ta I topa. mesora nos ta kontinuá ku e programa tan gustá, otro gran programa, Médico, misionero, bio, naturista. Maske bida a bira duro, maske tempu a bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko t'esnan ku a keda i e nubia a disparsé, maske a dòkter a baha kabes, no pèrdè speransa. No pèrdè speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No pèrdè speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No pèrdè speransa, pasobra otronan ya a entregá. No pèrdè speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. Maske bo fuente di entrada seka i bo debe a krese mas i bo karga awor a bira pisá, no pèrdè speransa. Mi kerido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo ta sintonisando Radio Delta 92.7 y esaki ta bo sirbidor Angel Barzi. Si, cu lo presenta e proximo programa cu ta Medico Misionero Bio Naturista. Y kerido oyente, manera bo sa, ya Bio Naturista ta un instituto ku ta sirbi e pueblo di Kòrsou den salubridat públiko den e ramo di remedinan natural, suplementonan di yerba. I den un tempu manera esaki kaminda hende a bira mas konsiente ku ta e yerbanan ta lokual Dios a buta pa. sanashon di e pueblo i hopi hende a bira konsiente ta buska nan salú, buska yudansa den e yerbanan natural. I e ta dunando gran, sí, e ta dunando gran resultado. Aktualmente masha hopi hende ta hasiendo uso di remedinan natural. I awe meinta, kerido rumannan, no solamente aki na Kòrsou pero ta rònt mundu a bira un konsientisashon tokante di remedinan natural. I nos ta kòrda kon ta Dios mes a bisa nos ku e mihó kuminda pa hende su kurpa ta e Yerbanan ta e lokual ku tera ta produsí, e frutanan, e berduranan, ta nan tin e vitaminanan aden ku hende su kurpa tin mester pa keda den bon salú. Bo ta kòrda kon ora Dios a traha e promé hende, Adam ku Eva? El a hinka nan unda? Den hòfi. Ya, anto el a bisa nan, E frutanan, e berduranan, esaki ta alimento pa bosnan. Komiendo esakinan, bosnan lo no bira malu nunka. Pasobra e fruta, e berdura, e nechinan, nan tin e vitaminanan den dje, nan tin e mineralnan, nan tin e proteinanan, nan tin e enzimanan, nan tin tur e lokualnan ku bo kurpa tin mester pa e kurpa por funshoná bon. Nan tin e molekulonan den nan. Ya, i bionaturista, kerido rumannan, a sigui e konseho di Dios. Nos a haña e yamada di Dios, un vokashon nos tin, ya, pa yuda e pueblo di Kòrsou pa nan por tin un bon salud. Nos ta papia tokante di wellness, nos ta papia tokante di prevenshon pa bo evitá di bira malu. Esei ta kuminsá primeramente na ku Dios. Ya, ku Dios, einan tur kos ta kuminsá. Pasobra e kurpa ku Dios a traha einan, e ta konsistí tambe di e parti spiritual i e parti mental. Mental ke men di, ya, físiko ke men di bo kurpa, e ta fisik, bo por mishi kuné. Ya, mental, kon bo ta pensa. Spiritual, kosnan spiritual ku bo no ta mira, pero nan t'ei. Por ehempel, Dios, Hesus, bo no ta mir'é, pero e t'ei. Ke desir, e parti spiritual tambe mester ta na òrdu. I e parti emoshonal, bo sentimentunan, ya, bo emoshonnan, ya, kon pa deal ku nan, ku bo sentimentunan, ku bo emoshonnan. I tambe e parti sosial, e parti sosial, ya, e hendenan rondó di bo. Kon nan ta relashoná ku bo, kon ya nan ta influensiá bo bida, positivo ya òf negativo, etsetera. Ki balor e tin agregá pa un bon funshonamentu di e totalidat. Anto pa tur e partinan aki mester ta den harmonia ku otro. E parti físiko mester ta den bon kondishon, e parti mental, ya komo ta mira e kosnan, e parti spiritual di Dios, e parti emoshonal, bo sentimentunan, komo ta dil ku nan, i e parti sosial. Nan tur mester ta saludabel. Anto e ora bo kurpa kompleto, ya henter bo ser ta den harmonia. Anto wellness no solamente ta ta nifiká, e ta nifiká Wellness ke men di salú, gezondheid, ya, bienestar, bo gezondheid, pero e tin e palabra ness den dje ku ta tin di haber ku fitness, pa bo kurpa por ta fit i gezond, gezond pero tambe fit, kerido ruman. Anto nos di bionaturista ta den esaki nos ta spesialisá, kerido ruman, pa e hende, e ser humano, abo por ta kompleto salú I tambe fit, ya, sinti bo sprinchi, ya, gezond, kerido rumannan. Anto bionaturista, ya, siguiendo e plan di Hesus, ya, ta logrando grandemente, ya, pa nos hendenan. Mas i mas hendenan ta risibiendo nan salud, ta risibiendo tratamentu, ta risibiendo felisidat, ta risibiendo konfortabilidat, ta risibiendo pas, ya, na Bionaturista. Pasobra aki nos ta ofresé bo produktonan di mas alta kalidat, garantisá, pasobra nos tin e sertifikado tambe di ISO outorisá, ya, e mundialmente rekonosé, ya, e sertifikado di ISO, Bionaturista tine anto ku ekselensia. Nos ta e úniko aki na Kòrsou ku a gradua pa risibí e sertifikado di ISO, International Standard Organization. Kier desir, kumprando na Bionaturista bo sa sigur ku ta kalidat bo ta risibí, kerido rumannan. Anto esei ta hopi importante. Bionaturista ta para pa kalidat i tambe pa higiena, anto pa produktonan konfiabel, sigur i garantisá. Anto esei ta importante pa ora bo ta invertí bo sèn bo haña return of investment, bo haña kalidat pa lokual ku bo ta invertí, kerido rumannan. Anto awe no ta papia so nos ta papia, nos tin testimonionan tambe di hendenan ku a risibí nan salú i asina awe ta felis i kontentu, ya, di nan invershon ku nan hasi, di e konfiansa ku nan a buta den Bionaturista. I Bionaturista tin tambe masha hopi produktonan nobo. Nos ta keda invertí, invertí, ya, den salud di e pueblo di Kòrsou en general i di abo oyente en partikular. I awor aki, kerido ruman, na promé lugá, pa bo ta saludabel, bo sanger mester ta saludabel. Anto, bo sanger, ya, no tin mag di tin shushi den dje. Anto, hendenan ku ta tin problema ku digestion, hendenan ku tin problema pa bai af, Ya, anto Bionaturista a risibí ya e mihó suplemento pa limpia bo tripanan, pa limpia bo tripanan saka tur shushi, spesialmente tambe pa hendenan ku ta keda dianan sin bai af. Bo tin hendenan ku tin problema, hendenan ku tripa muchu largu, hendenan ku tin tripa floho, ya, ku ta tarda pa bai af, ku ta keda dianan sin bai af, ku ta keda simannan sin bai af. Anto e shushi aki ta bai meskla den bo sanger i e ta pasa rònt bo kurpa, den bo selebre, den bo kurason i granir, tripa. Anto e ta hasi bo malu, e bakterianan ta keda den bo kurpa i hopi hende ta bira malu pasobra nan no por bai af bon. Anto Bionaturista tin e produkto Colax ku ta limpia bo tripanan Rápidamente, efectivamente. Anto, awe-meinta nos tin e testimonio tambe, kerido rumannan, di Colax. E ta un laxante, ya, ku ta poderoso, efectivo. Bo sa, ta bon pa bo haña un laxante ku ta traha. Awendia masha poko, kasi bo no ta haña un laksante ku ta traha, kerido ruman. P'esei Bionaturista ya ta ofresé bo Colax, un laksante, un prugashi ya ku ta traha, kerido rumannan. Masha masha bo mes skucha e testimonio aki. Bon dia, bon dia oyentenan. Mi ta un mayor di un hoben di bintitres aña di edat. Antombra mi kier a trese un testimonio ku mi yu muhé eigenlijk tabata tin hopi problema pa bai af. E tabata tin tin bes un siman te ku dies dia sin por bai af. Tin ora mi ta tin ku bai emergency room kuné peña flit pa e por bai af, pero For na momento ku mi a bini na Bionaturista, e produkto Colax el a yuda mi yu muhé inmensamente. Kuater siman pasá mi a bin kumpra e produkto di Bionaturista Colax, anto mi yu muhé ta bai af regular. E ta yama Dios danki pasobra awor aki e tin e alivio. Anto awor aki mi a bini bèk Kòrsou. Mi di promé kaminda ku mi tin ku bai mi tin ku bini pa mi kumpra mas di di e e. Bionaturista Colax pasobra e ta tremendo. Mi yu muhé tin un alivio ora ku e por bai af natural sin tin ku bai emergency room òf tin ku pasa flit, nada dje asina. So mi ta hopi kontento i hopi agradesido na e e instansia Bionaturista pasobra e ta ègt un alivio, un relief pa mi yu muhé ku awor aki e ta bai konstant bai af. I mi ta rekomendá esei apsolutamente. Amen. Colax ta e nomber. Na Bionaturista so bo ta hñele. E ta un produkto esklusivo di Bionaturista e tambe tin e sertifikado di iso. Kerido oyente, pasa na Bionaturista, ya na Rio Canario weg number shete. Nos ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin chikitu di Vandis. Tin dos pòmp di gasolin, un na kada banda. Awèl, esun ku ta bai den direkshon di warda di polis, einan nos ta. Ya, pegá pegá kuné. Ora bo ta riba e parkeerplaats di e pòmp di gasolin, rèk bo man asina aki, anto at'é, kasi kasi, bo ta mishi ku nos. Kaminda ántes tabata hotèl La Pè, einan nos ta, no. Na Bio Naturista, nos ta Pegá pegá tambe ku nos tin un iglesia, un kapsalon, un spa, tin un restorantenan i na nos man drechi bo ta haña e bunita skol di Prins Bernhard Kleuterschool. Bionaturista ta habrí for di nuebe or di meinta te ku mitar i un di mèrdia i despues di dos or pa sinku or djatardi. Awe Bionaturista ta sera mas trempan, sinku or, pues Bin trempan pa bo risibí ya bo al bo suplimentonan pa asina ei den weekend bo sa sigur bo ta saludabel, nada malu no por pasa bo, bo no por muri den weekend aki usando produktonan di Bio Naturista. Sòru pa bo tin nan den bo kas durante di e fin di siman aki. I nos tin mas testimonio, kerido rumannan, nos tin testimonio, ya, nos a risibí un produkto tambe ku yama kalawala. Esaki ta masha hopi kos mester ta hasi, e ta limpia bo sanger, e ta limpia bo nir, e ta limpia bo tripa. Kerido rumannan, tremendamente bon, spesialmente tambe pa hendenan ku problema ku nir, bo funshon di nir, nirfunctie ta abou, anto Usa e kalawala, kerido ruman. Masha, masha, masha bon mes. Ya, e ta pa masha, masha hopi kos mes. Nos tin testimonio di dje, di kalawala. Ya, kon e yuda un hende ku ta dialisá, kerido rumannan. Dialisá. Anto tin hopi hende ku problema ku nir. Anto e kalawala ta drecha bo nir bèk. Skuch'é. Danki danki igualmente Pasi. Dikon mi ta puntra pasobra tin testimonio di ku hendenan a usa e produkto di bo aki anto nan mira subi asina hopi te ku nan a stòp di dialisá nan ta dialisá awor. Anto nan a rekomendá nan rumannan tambe pa kumpr'é aki na Kòrsou, pa bai kumpr'é, pasobra si e subi nan mira ku nan no ta dialisá mas. Badende, nan usa e kalawala i nan no ta dialisá mas. Bo pensa ki dialisá ta nifiká? Ta un mal ratu bo ta pasa. Hendenan ku tin famia, konosí òf nan mes ta dialisá, sa kiko mi ke ben tres be pa siman, ya bo ta bo no por traha, ya ora bo kaba di dialisá bo ta keda einan a kibrá. Anto nos tin e suplemento ya ku ta drecha bo nir pone ku bo no tin mester di dialisá mas. I e yama kalawala. Busk'el awe mes na Bionaturista. I nos tin mas testimonio pa bo awe meinta, kerido rumannan, di e produkto ku ta siendo furor aktualmente. Esun pa kabayeronan, esun pa hende hòmber. Nan ta yama e vitamina pa hende hòmber, ya, e yama Men 3X. Bo sa, ora un dama no por haña yu, e ta tristu, hopi tristu, pasobra E ke forma un famia, ma keda un mucha yong djes bintitres aña, ya binti aña, ya binticuatro aña, era casa awor ke traha yu en por. Bo ta corda? Ta tin un problema asina den pasado tambe, Abraham ku su kasá Sara. E Sara por haña yu. Anto te awe e konsekuensia ta arabirnan ta bringa ku Israel pa motibu di e no por haña yu. Era mand'é bai traha yu ku su kriá, etsetera. Anto era pasa hopi bèrgwensa. Anto un hende hòmber tambe ya ta pasa bèrgwensa, ta sintié malu ora ku e no ta funshoná bon. Anto kerido rumannan, Bionaturista tene kuenta ku esaki, anto a buska e men 3X. E no solamente pa hendenan ku na pa motibu di edat nan a bira debel, ya, e parti nan a bira swak, ya, pero tambe e men 3X ta masha bon mes tambe pa prostat. E ta yuda bo prostat, e ta habi ardunan di bo kanal, ya, anto e ta duna bo, yena bo libido, e ta yena libido, e ta yena testerona, e ta yena bo potensia, e ta yena bo energia, e ta duna bo un bon energia, ya, bo ta dura largu. Skucha e testimonio aki ku nos tin di Men 3X, ku tur hende ta papia di dje. Bo e ta masha masha bo mes. Mi ke duna un testimonio di e produkto Men 3 X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa e nòmber. E nòmbernan ke tin un anochi plasentero, bo mester sa ora e dat ta subi, e erekshon su frekuensia ta baha, e durashon tambe ta baha. Wèl, e tablèt Men 3 X mitar no hus'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta baha, ta mengua. Wèl, mi naturista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural. Pero esaki ta campeon mundial. Mentri ex bay buske prome ke caba pasobra ta un cos tremendo e ta haci. Sí, kerido oyente, bo a skuch'el, Mentri ex pa tene e testimonio di e meneer sumamente entusiasmá, sumamente kontentu, e ke kompartí su alegria, su felisidat, su éksito ku otronan, i e ta rekomendá bo buska Men 3X, ya. I pa damasnan tambe nos tin suplementonan damas, suplementonan ku ta yena e libido serka e damasnan tambe, ya. Anto pasa na bionaturista dama, nos tene den dje tin hormonanan natural, fitohormona, hormona natural, abo ku tin desorden hormonal, Ya, abo ku tin problema ku menopousa, abo ku a pèrdè smak, ya, abo ku, kòrda ku tin no solamente premenopousa, tin premenopousa, menopousa i postmenopousa, ke disi despues di menopousa tambe bo ta sinti sierto kosnan. Anto e damas aki, kerido man, no solamente e ta pa menopousa, e tambe e ta pa libido, e ta yena bo libido, ta yena bo hormonanan di hende muhé, ya bo ta funshoná, bo ta haña smak bèk, i e damanan ku a pèrdè smak, ya, bo ta haña e smak bèk, kerido rumannan. I tambe e ta krese bo kabei, krese bo uñanan, drecha bo kutis, e ta bon vaginalmente, bon pa bo menstruashon, e ta bon tambe Pa bo ovarionan e ta bon kontra karni na matris, bon tambe vaginalmente pa desensonan, ya. Mira aki, mas mihó nos no por rekomendá bo, damasnan, bai busk'el na Bionaturista, bo ta haña el. I nos tin mas testimonio pa bo, kerido oyente, di e Vari. Vari, e mihó suplemento pa drecha bo sirkulashon di sanger. Ya. Vari, masha masha bon mes. Ya. Tur hende ta papia di dje. Skucha e testimonio aki. Radio skuchanan san pasa na Bureau Naturista. Cumpra cu Sanvari. Dicon mi ta bisa asina? Mi ta ta usa e producto ey, el a caba, mi no worry mas. Ma segun mi ta durmi, pia ta cu e stick, pia ta cu e stick. Mi ta bolta aki, bolta ya. Ora mi di no. Rumannan, no ta wega, pasa na Bio Naturista, kumpra bo bari, e ta un solushon. Awor ku mi a bini, mi a kumpra dos pa luga un. Mi ta kere den dje, pasobra ora mi a dal bebe, kere bebe, bebe, mi ta, ami anto ta bebe un mainta, un merdia, anto anochi prome ku mi drumi, mi ta bolbe bebe un. P'esei mi ta bisa, no keda sin pasa na Bio Naturista. Cumpra bo bari, e ta yuda, e ta un solucion. Bo sangre ta circula, bo ta durmi trankil anochi. Vari, kerido oyente, bo tene e cliente satisfecho. E di, No ta cumpra un so, mi ta cumpra dos. Ya, di bon cu e producto ta. Pa hendenan cu tin mal circulacion di sanger. Mal circulacion di sanger ta causa cu bo pia ta cu e kramp, of bo pia ta cu e chaca, of bo pia ta dal stek. Of bo pia ta kima bo dje, of bo pia ta hincha, of dedenan ta bira doof, ya, stijf, doló, ya, na rodia, na bel e pia bai abou, kramp, anto ta mal sirkulashon bo tin, ya, anto ta vari so ta kite, kerido rumannan, di yerba e ta, busk'el awe mes, vari. Ya, e ta pone bo hari bek. Vari ta pone bo hari. Hasi bo felis bek. Kita tur kram, kita tur jaka, dolo e pia, pia hinchá, pia ta bira pretu. Tur esakinan ta bai, kerido rumannan, usando vari. Asina ki nos yega na fin di bo programa Médico Misionero. Bionaturista, tabata un honor pa sirbi bo. Nos invita bo pa pasa na Bionaturista. Corda awe nos ta sera sinku or, mas trempan. Pasa buska tur bo suplementonan, suplementonan pa artritis, reumatismo, pa stoma, pa tambe pa hendenan ku tin vet na igra, ya, hendenan ku preshon haltu, kolesterol, ya, anemia, sanger abou. Ya, e nan kabei ta kai kòrda riba nos kolágeno, kerido rumannan. Ya, un tremendamente bon preis. Bionaturista ta di nos tur e ta esun ku bo ta konfia. Bionaturista esun ku e servisio kariñoso, amabel, ya, respetoso i profeshonal, esun ku ta pone bo hari, esun ku ta duna bo konfiansa, esun ku ta duna bo speransa, esun ku ta duna bo alegria bèk, gana di biba bèk. E mihó servisio na Bio Naturiste ta, kerido rumannan. Pasa un felis wikènt, nos ta warda bo, ya, kòrda nos ta sera mas trempan awe, ker desir bini awor aki mes. Buska bo suplemento pa bo tin bo suplemento den bo kas, ya pa bo pasa weekend ku bo mihó suplementonan na mundu, ya di Bionaturista. Chau chau, dudui, pasa un felis weekend. Bye bye. I mesora nos invita bo pa keda den sintonia di bo programa tan gusta di Mai. Si, Mai di Mangusa awor ki komo Mai. Si, di Radio Delta, awe meinta. Si. Si, alo. Um. No abandoná bo, maske un eror ta lastimá bo. Maske un traishon ta hasi bo doló. Maske un ilushon a kaba na nada. Maske bo wowonan ta kima di yora, maske bo esfuersonan ta ignorá. Maske ingratitut ta bo pago, maske inkomprenshon ta kòrta bo sonrisa, maske nada no ta nada. Djis kuminsá di nobo. Maske nada no ta nada, djis kuminsá di nobo. Den background El Alfarero. Esaki ta un piesa ku ta pone mi lanta riba i mira ke glas ta mitar yen. Na e momentunan di mas duru di bo bida, hari tòg. Na e momentunan di mas duru ku bo no por komprondé, kanta alabansa, pasobra e ta e alfarero i abo ta solamente barro. Felis, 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 felis mainta dushi e oyente! Bo ta den abo ta absolutamente úniko. Sí, abo. Abo mes ku awor ei tabata tin un lágrima na bo wowo ku bo ta pensa, Mi Dios, ki dia? Abo tambe ta úniko, i tur loke ta pasa ku bo ta úniko. I bo sa? Bo sa ku despues di tur loke bo ta pasa aki, bo ta bira un mihó hende? Ta djis pa kambia bo di nivel? Djis pensa esei. Felis mainta! Bo sirbidó ta Marjorie Noor i mi ta bai traha pa bo awe djabièrnè ku amor. Ma skohe masha hopi piesa bunita, piesanan masha bieu mes. Bo mesa ta nos a nos tene mi anochi, nos dia di reflection. Djabièrnè, reflections. Kòrda bon, ora tur kos ta bai malu, djis un sonrisa. I mi ke un alabansa n'e ora ku kos ta bai malu na lugar di keha. Laga nos ban kuminsá. Nos ta ban kuminsá ku algu presioso di Mighty Sparrow ku Maria. Maria darling I must go But remember I love you so Unfortunately we must part Girl you don't know how it breaks my heart I, I wish I could have stayed with you And give you what is yours to do But until we meet again I know Right now we got to say I-oh Oh, Maria Oh, Maria. I like the way you walk, Marie. And I like the way you talk, Marie. I like the way you smile, Marie. You know you have me going wild, Marie. Mm-hmm. It's very plain to see, Marie, how much you mean to me, Marie. I don't care if I starve, Marie. You'll get all the money I have, Marie. Whoa, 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 Maria. Whoa, Maria. I went home to Marie last night, but somebody nearly out me light. I don't know what was his reason. Now the police have him in prison. I don't know if what he said was true. He says he loved Maria too. But now I can't see what to do. Because he have me eyes well black and blue. Oh, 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 Maria. Aha, esei tabata Maria ku Byron Lee i Mighty Sparrow. Otro bunita, esaki ta Celia Cruz. Dile que por mi no tema. Dile a tu nuevo querer que no hay nada que temer, porque hace ya mucho tiempo que te borré de mi mente y no me acuerdo de ti, pues toda mi atención la tengo puesta en alguien que lo merece en verdad al saberme mimar tal como lo soñé. Me cuida, le cuido, me besa, le beso, compartimos nuestro cariño y no me queda ni un instante disponible para ocuparme de quien no respeto nunca mi amor. He perdido el tiempo pensando, creyendo las falsas promesas que hacía. Ojalá puedas hacerle muy feliz y así no tenga que sufrir la decepción que yo sufrí. Dile a tu nuevo querer que no hay nada que temer, porque hace ya mucho tiempo que te borré de mi mente y no me acuerdo de ti, pues toda mi atención la tengo puesta en alguien que lo merece en verdad al saberme mimar tal como lo soñé. Me cuida, le cuido, me besa, le beso, compartimos nuestro cariño y no me queda ni un instante disponible para ocuparme de quien no respeto nunca mi amor. He perdido el tiempo pensando, creyendo las falsas promesas que hacías. Ojalá puedas hacerle muy feliz y así no tenga que sufrir la decepción que yo sufrí. Nos ta kambia género un poko, asina aki nos ta ban ku The Beatles, Yesterday. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, and yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong. Now I long for yesterday. Yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said. Love was such an easy game to play. I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. I awor nos ta ban sigui ku Sandro, Te lo juro por esta. No sé si tendrás en tu vida quien te dé cariño como lo hice yo. No sé si querrán abrazarte después de amarte como lo hice yo. No sé si tendrás quien te espere o que desespere como lo hice yo. No sé si tendrás quien te cele o que te regañe como lo hice yo. Tendrás quien te lleve las rosas en cada mañana como lo hice yo. Tendrás quien te llene de besos en cada regreso como lo hice yo. Y no sé si tendrás otra hoguera que te queme tanto como lo hice yo. Mas nunca tendrás quien te quiera, lo juro por esta, como lo hice yo. Mas nunca tendrás quien te quiera, lo juro por esta, como lo hice yo. Tendrás quien te lleve las rosas en cada mañana, como lo hice yo. Tendrás quien te llene de besos en cada regreso, como lo hice yo. Y no sé si tendrás otra hoguera que te queme tanto como lo hice yo. Mas nunca tendrás quien te quiera, lo juro por esta, como lo hice yo. Mas nunca tendrás quien te quiera, lo juro por esta, como lo hice yo, como lo hice yo, como lo hice yo. Ah, como lo hice yo, te lo juro por esta. ¿De qué presumes? Esaki ta Ricardo Fuentes. De que presumen cuando pasan por mi lado, van muy altivos, muy feliz con tu pecado, y él muy contento porque cree que me ha quitado aquel cariño que es la luz de mi pasado. Si fueran gente como todos con vergüenza, no se atrevieran a cruzar por mi presencia, pero eso sí que requiere inteligencia, y eso jamás ni tú ni él podrán tener. Lo besarás con tus labios manchados, te colmará con tus torpes caricias, y recordando nuestro ayer vas a enseñarle cómo hacer las dulces cosas que una noche te enseñé. Te estrechará de placer satisfecho y sentirás vanidades de tu pecho y pensará que sufriré, pero es tan tonto como tú, porque presume de un amor que yo olvidé. como todos con vergüenza no se atrevieran a cruzar por mi presencia. Pero eso sí que requiere inteligencia y eso jamás ni tú ni él podrán tener. Lo besará con tus labios manchados, te colmará con tus torpes caricias y recordando nuestro ayer vas a enseñarle cómo hacer las dulces cosas que una noche te enseñé. Te estrechará de placer satisfecho y sentirás vanidad de tu pecho y pensará que sufriré, pero es tan tonto como tú, porque presume de un amor que yo olvidé. Aha, m'a bisa bo, m'a bisa bo ku awe ta kompletamente diferente. Ke men awe nos tin un djabièrnè. Bo sa un djabièrnè dushi asina aki. Kaminda nos ta reflehá riba piesanan masha bunita mes. Djis skucha e letranan. Letra di kada un ta letranan masha masha profundo mes. I despues di esaki ban sigui na mi wak m'a pone. M'a pone algu bunita atrobe. Kier sa ku ta algu na ingles e biaki. Ah, ok, di Engelbert Humperdinck, She. Ban skuch'é. She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, may be the treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. She may be the beauty or the beast, may be the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, the smile reflected in the stream. She may not be what she may seem inside her shell. She who always seems so happy in a crowd, whose eyes can be so private and so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I care for through the rough and ready years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. For where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I'll remember till the day I die. Oh, she may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and ready years. Me, I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. But where she goes, I've got to be. The meaning of my life is she. She. Esaki ta Born Free. Born Free no manera ami conoce, ta un otro pero tambe ta masha masha bunita. Born Free, ban scuch'e. Born free, as free as the wind blows, as free as the grass grows, born free to follow your heart. Live free, and beauty surrounds you. The world still astounds you each time you look at the stars. Stay free where no walls divide you. You're free as the roaring tide, so there's no need to hide. Born free, and life is worth living, but only worth living when you're born free. Stay free where no walls divide you. You're free as the roaring tide, so there's no need to hide. Born free, and life is worth living, but only worth living when you're born free. Born free. Born free. Born free. Mi kier duna bo, mi kier duna bo, mi ser completo. Y mi ta roga bo, mi ta roga bo, scucha mi peticion. Nunca prome mi a resa, no cera porta, por fabor. Mi por calma bientu y laman. Si djis bo permiti, nunca prome mi a resa. No cera porta, por fabor. Mi por calma bientu y laman. Bo permití mi kier duna bo, mi kier duna bo tur mi forsa. Pa nos forma un mundu, sí, forma un mundu ku lo no frakasá. I lo bo sinta riba un trono, tur loke mi tin ta pa bo so. Mi por kalma bientu i laman, si djis bo permití. I lo bo sinta riba un trono, tur loke mi tin ta pa bo so. Mi por kalma bientu i laman, si djis, si djis bo permití, permití. Mmm, recuerdos yu, recuerdos nan masha dushi mes. Ata Celia Cruz trobe cu tu voz. No sé qué tiene tu voz que fascina, no sé qué tiene tu voz tan divina, que en mágico vuelo le trae el consuelo a mi corazón. No sé qué tiene tu voz que domina, con embrujo de magia mi pasión. Tu voz se adentró en mi ser y la tengo presa. Tu voz que estañara de campanas al morir la tarde. Tu voz que es gemir de violines en las madrugadas. Es el divino poder que tienes mi bien para enternecer. Tu voz que susurra de palmas, ternura de brisa. Tu voz que es trinar de sinsonte en la enramada. Tu voz que es gemir de violines en las madrugadas. Dios te bendiga mi bien, tu gracia y tu ser que me hacen soñar. Tu voz que susurro de palmas, ternura de brisa. Tu voz que es trinar de sinsonte en la enramada. Tu voz cristalina corriente, cual una cascada. Dios te bendiga mi bien, tu gracia y tu ser que me hacen soñar. Un guia pa bida. E forsa mas poderoso den bida ta amor. E posishon mas grandi ta fe. E kanal di komunikashon mas poderoso ta. orashon. E kos mas importante den bida ta e poder di Dios. E goso mas grandi ta duna. E kos mas malu pa bo no tin ta speransa. E hábito mas destruktivo ta preokupashon. E kòmpiuter mas inkreibel ta e selebre. E pèrdida mas grandi ta e pèrdida di rèspèt pa bo mes. E rekurso natural mas grandi ta hubentut. E personalidat mas mahos ta egoismo. E problema mas grandi pa vense ta miedu. E kos mas bunita pa nos tin ta un sonrisa. E malesa ku ta kibra nos? Èksküs. E kos mas peligroso ta redu, e palabranan ku tin hopi poder, Mi por. E emoshon ku no tin balor ta duele di bo mes òf outokompashon. E prek den bo brasa ku ta poderoso? Kurashamentu. E píldora di soño mas efektivo? Pas mental. E posishon ku no tin preis? Integridat. E trabou mas satisfaktorio? Yuda otronan. I e aktitut mas grandi ta gratitut. Gratitut ta habri e bondat di bida. E ta kambia loke nos tin den sufisiente i mas. E ta kambia no aseptashon den aseptashon, kaos den órden, konfushon den klaridat. E por kambia un kuminda den un bankete. E por kambia un kas den un hogar. Gratitut ta hasi Ku bo pasado tin un nifikashon, e ta trese pas pa awe i ta krea un vishon pa mañan. Futuro ta mes briante ku e promesanan di bo Dios. Bo yega skucha kos ku bo mes a graba òf ku bo mes a bisa, anto despues bisa, Hmm, e ta bunita. Esei, despues ku mi a kaba skucha loke mi mes a graba un par di aña pasá, mi ta bisa, Esta bunita, no? Palabranan masha profundo mes. I will ku Vic Dana. I don't wanna be the one to say I'm gonna miss you, but I will. I will. I don't wanna say I'm gonna cry my eyes out, baby, but I will. I will. I'm not ashamed for you to know how much I really loved you so, cause it was such a thrill. And just remember when you're gone, there'll be that someone sad who loves you still. You will look at him and see me smiling back at you. I know you will. You will. You will find yourself repeating things we used to do. I know you will. You will. Don't wonder if you wanna come back. Just come running home to me and let me feel the thrill. Cause I'm the one who told you I would love you, dear, forever. And I will. I will. I will. I will. I will. Yes, I will. Oh, you will look at him and see me smiling back at you. I just know you will. You will. And you will find yourself repeating things we used to do. I know you will. You will. wonder if you wanna come back. Just come running home to me and let me feel the thrill. Ah, 'cause I'm the one who told you I would love you, dear, forever. And I will. I will. I will. Red, red wine, go to my head, make me forget that I still need her so. Red, red wine. It's up to you. All I can do, I've done. But memories won't go. Memories won't go. I had sworn that with time thoughts of you would leave my head. I was wrong. Now I find just one thing makes me forget red, red wine. Stay close to me. Don't let me be alone. It's tearing apart my blue, blue heart. I had sworn that with times thoughts of you would leave my head. I was wrong. Now I find just one thing makes me forget red, red wine. Stay close to me. Don't let me be alone. It's tearing apart my blue, blue heart. My blue, blue heart. My blue. I have sworn that with times thoughts of you would leave my head. Pero kos no a pasa. M'a hura ku den tempu, segun tempu ta bai, lo mi lubidá bo, pero esei tampoko no a pasa. Pero turn to red red wine ta mihó kos i ban sigui ku funny familiar forgotten feelings ku Tom Jones. Last night, quietly, she walked through my mind as I lay searching for sleep. Her soft hand reached out. She whispered my name as she brushed a tear from my cheek. And then those funny, familiar, forgotten feelings start walking all over my mind. It's sad, so sad to watch love go bad, but a true love would not have gone wrong. just thankful for the good times we've had. For without them, I could not go on. With all those funny, familiar, forgotten feelings walking all over my mind. I must go on, be strong, though millions of teardrops may fall. Before those funny, familiar, forgotten feelings stop walking all over my mind. Before those funny, familiar, forgotten feelings stop walking all over my mind. Masha dushi mes ku Tom Jones anto ban skucha awor Aretha Franklin ku Respect. Ora mi bisa bo ta reflection, ta reflection. Anto nos ta bai, nos ta bin, nos ta kue spañó, nos ta bai un tiki papiamentu, nos ta bai un tiki ingles, un tiki beat, un tiki soft. Tur di nan nos tin. I awor nos tin Julio Iglesias ku Rio Rebelde. Tiré tu pañuelo al río para mirarlo como se hundía. Era el último recuerdo de tu cariño que yo tenía. Se fue yendo despacito como tu amor, pero el río un día a la playa al fin me lo volverá, pero yo sé bien que nunca jamás podré ser feliz sin tus alegrías. Te recordaré en mi soledad, en el nido aquel que quedó sin luz, cuando comprendí que ya no eras mía. Tiré tu pañuelo al río para mirarlo como se hundía. Era el último recuerdo de tu cariño que yo tenía. Se fue yendo despacito como tu amor, pero el río un día a la playa al fin me lo volverá, pero yo sé bien que nunca jamás podré ser feliz sin tus alegrías. Te recordaré en mi soledad, en el nido aquel que quedó sin luz, cuando comprendí que ya no eras mía. E Mighty Sparrow, Walk Away. Walk away, please go before you throw your life away. A life that I could share for just today. We should have met some years ago. For your sake, I say, walk away, just go. Walk away and live a life that's full with no regrets. Don't look back at me. Just try to forget. Why build a dream that cannot come true? So be strong, reach the stars now. Walk away, walk on. If I heard your voice, I beg you to stay. So don't say a word, just run right away. Goodbye, my love. My tears will fall now that you're gone. I can't help but cry, but I must go on. It's sad that I, after searching so long, knew I loved you, but told you, walk away. Asina, awe ta un djabièrnè dushi, no? Un djabièrnè di Reflections. I awor nos ta ban pa un pausa komersial pa esnan ku ta hasi nos programa Abo ta Absolutamente Úniko posibel. Mai, awe ta djadumingu, tur mi no tin gana di drenta kushina pa kushiná no. Pero mi tin gana di kome un kuminda dushi si. Ta kiko asina mi yu ta bisando mi? Mai, ki mai ta pensa? Mai, tio ta hasiendo fabor pa e bisiña. Ke hubo nos pidi e bisiña pa kushiná pa nos? Mira ki layo. Laga floera lo bo drenta kushina. Mai, mi tin gana di kome un bon rabi baka. Tur bon carni bo ta haña na mangusa, pero papiando dje plani no, bo por pidié benta un pida picaña pa mi. Mai, na mangusa mi a mira diferente carni berdad. Mi a mira lomitu, rib eye, pork chop, spare ribs, steak di wea. Mi boca ta core awa caba. Pero Layo, bo ta kere woti ta cay den trampi. Mai, e style cu mi ta bay arme. Layo, bo sa no preocupa awe. Pa mi come. Pero bon curason ta paga. Ay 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 e bisiña di mi no a prepara un suculento cuminda pa mi. Ay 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 mira aki 100,000 biano un bon bisiña cu un famia djaleu. Kiko esey? Ora awa ta kai ei, m'a kore drenta bo kas, pero mi slip. E mosaikonan ei ta grof. Sí, pasobra mi mosaikonan ta anti-slip. E mosaikonan den e kas aki, nan ta marmer? No, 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 no. E mosaikonan aki ta grandi, lombrá, bunita, no? Osho, bo mes ta vigilando mi kas ei. Kasi sigur nan no ta djaki, no? Kon por laga? Nan ta di yela. Kaminda bo ta haña kalidat i bon servisio. Your tile and bathroom specialist, situá na Gartish Empire. Esaki ta un piesa ku ami personalmente gusta tambe masha hopi mes di Tom Jones. Tom Jones tin varios piesa hopi bunita ku por ta mi deto kumpara we. Esaki ta Without Love. Sin amor, bida no ta bida. To live for today and to love for tomorrow is the wisdom of a fool. Because tomorrow is promised to no one. You see, love is that wonderful thing that the whole wide world needs plenty of. And if you think for one minute that you can live without it, then you're only fooling yourself. Listen, please. I'd like to tell you something that happened to me just the other day. I awakened this morning. I was filled with despair. All my dreams turned to ashes. Now they're gone. And I looked at my life. It was barren and so bare. Without love, I had nothing, nothing at all. Without love, I had nothing. Without love, I had nothing, nothing at all. I had conquered the world, but one thing did I have. Without love, I had nothing, nothing at all. I once had a sweetheart who loved only me. There was nothing that she would not give. No, no, I was blind to her goodness, and I just could not see. That a heart without love cannot live. Without love, I had nothing. Without love, I had nothing, nothing at all. I had conquered the world, but what then did I have? Without love, I had nothing, nothing at all. Without love, I had nothing, nothing at all. Esey ta berdad, without love we have nothing, nothing at all. Sin amor nos no tin nada, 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 nada di berdad. Doce Rosas. Cuando recibas esta carta tú, seguro abriste ya ese sobre azul que a tu puerta muy temprano llegó, con doce rosas en el interior. El calendario te dirá el porqué, el remitente te hablará de mí. Y otra vez mi recuerdo brillará con más luz. Sentirás tal vez amor que tú no me sigues amando y pensarás mil cosas. Correrás junto a las rosas que mandé. Son doce rosas que hablarán por mí. Son doce rosas que te gritan vuelve. Y cada una significa un mes llorándote. Son doce rosas que hablarán de ti, del gran amor que para mí tú eres. Sé que sientes lo mismo por mí, perdóname. Sin ti no sé qué hacer. Cariño, aleja, vamos ya ese orgullo que solamente nos tortura más. Un amor como el nuestro no se puede apagar. Mira dentro de tu corazón. Tú tampoco has dejado de quererme. Piensas en volver a verme tal como lo pienso yo. Son doce rosas que hablarán por mí. Son doce rosas que te gritan vuelve. Y cada una significa un mes llorándote. Son doce rosas que hablarán de ti, del gran amor que para mí tú eres. Sé que sientes lo mismo por mí, perdóname. Sin ti no sé qué hacer. Y por si acaso piensas no volver, recuerda siempre que yo te adoré. Son doce rosas que hablarán por mí. Son doce rosas que te gritan vuelve. Y cada una significa un mes llorándote. Son doce rosas que hablarán de ti, del gran amor que para mí tú eres. Sé que sientes lo mismo por mí, perdóname. Sin ti no sé qué hacer. Y mi artista favorito, Otis Redding. Otis Redding cu Four Tops. Under the Boardwalk. When the sun goes down and burns the tar up on the roof And your shoes get so hot, you wish your tired feet were fireproof Under the boardwalk, down by the sea, yeah On a blanket with my baby's where I'll be Under the boardwalk, Out of the sun under the boardwalk, We'll be having some fun under the boardwalk, People walking above under the boardwalk, We'll be falling in love under the boardwalk, boardwalk. In the park you hear the happy sound of the carousel Mm, You can almost taste the hot dogs, french fries they sell Under the boardwalk, down by the sea yeah. On a blanket with my baby is where I'll be Under the boardwalk, Out of the sun under the boardwalk, We'll be having some fun under the boardwalk, People walking above under the boardwalk, We'll be falling in love under the boardwalk, boardwalk. Oh, under the boardwalk, down by the sea, yeah. On a blanket with my baby is where I'll be. Under the boardwalk, Out of the sun, under the boardwalk, we'll be having some fun. under the boardwalk, People walking above, under the boardwalk, we'll be falling in love. under the boardwalk, boardwalk. I despues di bunita Under the Boardwalk, Seven Letters. Esaki ta ku Ben E. King. This is my last letter, baby. I just can't write you anymore. My poor little finger's swollen. I'm tired of pacing the floor, yes I am. Threw away our favorite record. It was tearing me apart. This is my seventh letter, baby. Just to satisfy my heart. Monday I wrote and told you I was all alone and blue. Tuesday I wrote again, babe. I said I love no one, no one, no one but you. No, I don't. Wednesday I watch your cable, begging you to call. Thursday I sent a message. I said I was wrong and darling, please come back home. Friday I woke up crying. Wet the step with a tear. Call that a long, lonesome sad. I did the same thing all over again. Yes, I did. Seven. This is my seventh letter, baby. On this bright Sunday morning. Just got off my knees from praying. I said, Oh Lord, Oh Lord, please send her back home. Can't she hear me talking to her? This is my last Seven letters, 7 days, 7 long, lonely days. Now I said, This is my last. Yes, it Anto esun ku ta sigui aki djis pasobra ta mi mes ta tokando, anto djis pasobra ami gust'é. Esta un preciosidad. E brasanan di mi aki, Jesus, nan tin gana di brasa bo, pasobra nan ta asina lonely. These Arms of Mine, ku Otis Redding. These arms of mine, they are lonely, lonely and feeling blue. These arms of mine, they are yearning, yearning for wanting you. And if you would let them hold you, oh, how grateful I will be. These arms of mine, they are burning, burning for wanting you. These arms of mine, they are wanting, wanting to hold you. And if you would let them hold you, oh, how grateful I will be. Come on, come on, baby. Just be my little woman. Just be my lover. Oh, I need me somebody, somebody to treat me right. Oh, I need your arms, loving arms to hold me tight. And I need your tender lips. Besami ku e no ta bunita. Masha bunita mes These Arms of Mine. Ata otro bunita aki. Esaki nan a manda ami den mi 16, 17, 18 aña ei. Come to Me Softly. Come to me softly while stars gleam above. Walk with me quietly, then whisper your love, 'cause that's when I'll tell you how much I love you. With not only my lips, oh no, oh no, but with all of my heart. Kiss my lips gently, for passion is new. Let my heart slowly awaken to you, 'cause that's when I'll tell you how much I love you. With not only my lips, oh no, oh no, but with all of my Sugerencia. Selebrá kada dia di nobo. Kultivá tur loke bo a risibí di kosnan bon. Sea kreativo. Kreatividat semper ta yuda. Planifiká. No kana sin rumbo. Fiha metanan realisabel. Habri portanan nobo sin miedu. Traha ku dedikashon. Nunka entregá. Bo ta pèrdè únikamente si bo entregá. Lucha. Nos no haña nada grátis i si baña algu grátis, kisas e no tin balor. Relahá, bo mester di dje. Hari, nos mester ta alegre. Prepará i siña pa probechá. Fasiná bo mes, nunka pèrdè e plaser di fasiná. Siña ku e siguridat di ku ainda tin hopi kos pa siña. Deskargá tin kosnan ku nos no tin ku karga, kosnan manera odio, envidia, renkor, mal humor, tristesa, falsedat. Soña, bida no ta nada sin soño. Buska i hinka perseveransia den loke bo ta deseá. Stima, stima di bèrdat i ku tur bo forsa i bo ser. Resa, e sentido di bida ta den Dios. I sea felis, esaki ta dependé di bo muchu mas ku bo mes ta kere òf pensa.